A un pequeño pueblo llegó una chica llamada María José, a quien un científico contrató para hacer una investigación porque era médica. Muy buenas tardes. Buenas tardes, doctora. Le estamos esperando para empezar la investigación. Mucho gusto en conocerlo. Bye. En el trayecto hacia el lugar donde se hospedaría la doctora durante el tiempo que continuaría la investigación, el científico y la doctora sostienen una pequeña charla sobre los aspectos más importantes del estudio. ¿Para dónde me llevas? Vamos a la casa del bosque donde se va a hospedar. Bueno, aquí está la llave de su casa. ¿Alguna complicación me dice? Muchas gracias. Hasta luego. Hasta luego. Corazón no me contesta. Qué raro. Voy a llamar al detective. Buenas tardes, detective. Quiero reportar a una persona desaparecida. Sí, muchas gracias. Aquí lo espero. Vamos a comenzar la búsqueda. ¿Te puedo acompañar? Estoy muy preocupada. Claro que sí, vamos a la única casa que hay en el bosque. Muchas gracias. Vamos a ir para diferentes lugares. Ustedes vayan por allá.
El científico y el detective llegan a una casa muy extraña en medio del bosque. ¿Estás seguro que esta es la única casa del bosque? Sí, es la única casa del bosque que conozco. Es muy tenebrosa. Buenas tardes. Tengo una orden para venir a revisar su casa. Una persona desaparecida. Enseguida, puede pasar a mi humilde morada. Ellos buscan por toda la casa. No encontramos nada. Es mejor que nos vayamos antes de que nos vaya a aparecer un lobo en el camino. Sí, vamos. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Ese mismo día, el guardabosques estaba haciendo su ronda y pasando por la casa del bosque. Mira la puerta abierta y escucha ruidos extraños. El guardabosques no encuentra a nadie, pero mira una llave misteriosa y decide llevársela para entregársela al detective. Al otro día, el guardabosques va a entregar la llave y cuenta lo sucedido. Buenas tardes. Anoche, en mi ronda nocturna, fui a la casa del bosque, pero no encontré a nadie. Pero encontré estas llaves que podrían servir para su investigación. Excelente, vamos para allá otra vez. El detective y el científico regresan a la casa del bosque. Necesitamos hacer una inspección de su casa. Queremos saber si esta llave abre alguna puerta. Puedes ir, pero estoy seguro de que esa llave no va a funcionar. Mejor deberíamos irnos, ya revisamos toda la casa. No, pero vamos a pensar.